Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире Регина Кубайкина. Сывлӑх сунатӑп пирӗн паянхи кӑларӑмра. Тинех вут-шанкӑ хутса нушаланмалла мар. Ҫӗмӗрле районӗнчи Касаткинсем чылай ҫул газ ҫуккипе тертленнӗ хыҫҫӑн тинех кӑвак ҫулӑмпа усӑ курма пуҫларӗҫ. Республикӑри 1108 суйлав участокӗ ку эрне вӗҫӗнче виҫӗ кунлӑха алӑкӗсене уҫать. Хальлӗхе халӑх сасӑламалли вырӑнсенчен 99 проценчӗ хатӗр. Юратнӑ тӑван ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗ пир ҫинче. Шупашкарти Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче Раҫҫей тӑрӑх курав ӗҫлеме пуҫларӗ. Паян Мускавра Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Раҫҫей Федерацийӗн ҫутӗҫ министрӗпе Сергей Кравцовпа тӗл пулчӗ. Калаҫу чи малтанах Вӗренӳ наци проекчӗпе республикӑра мӗнле пурнӑҫа кӗни, ҫӗнӗ шкулсене хута ярасси, юхӑннӑ пӗлӳ ҫурчӗсене тӗплӗ юсасси пирки пулчӗ. 2021 ҫултанпа Чӑваш Енре 50 процентран ытларах юрӑхсӑра тухнӑ пӗлӳ ҫурчӗсене тӗплӗ юсас программа пурнӑҫланать. Кӑҫал 53 шкула ҫӗнетеҫҫӗ. Ҫитес ҫул ҫакӑн евӗр программа Раҫҫейӗпех ӗҫлеме пуҫлӗ. Ӑна Владимир Путин президент пуҫарӑвӗпе пурнӑҫа кӗртӗҫ. Пирӗн те тӗп тӗллев ҫак ҫӗнӗрен килекен укҫасене питӗ тӗрӗс усӑ курса образовани енӗпе, вӗрентӳ енӗпе татах та нумайрах ӗҫ туса пырасси. Пӗтӗмӗшле илсессӗн 73 шкул, Чӑваш Республикинче 73 шкул пилӗк ҫул хушшинче федераци программипе ҫӗнӗленӗҫ ӗнтӗ. Пирӗн республика программипе унччен 190 шкула палӑртнӑччӗ. Тӗп хулари вуниккӗмӗш шкулӑн юпа уйӑхӗнче тӗп юсав хыҫҫӑн уҫӑлмалла. Ашшӗ-амӑшӗпе ачисем те ҫакна чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Ҫурт тӑррине электричество ӑшӑ тытӑмӗсене улӑштарнӑ та ӗнтӗ. Ҫапах та ӗҫлемелли пур-ха. Пӗлӳ ҫуртӗнчи улшӑнусемпе манӑн ӗҫтешсем те паллашрӗҫ. Шкулта пысӑк ӗҫсем вӗҫленнӗпе пӗрех. Халӗ кабинетсенче ҫӗнӗ алӑксем лартаҫҫӗ, сантехника вырнаҫтараҫҫӗ, сӗтел-пукана ҫуса тасатаҫҫӗ. Юсав ӗҫӗсем пынӑ вӑхӑтра кунта вӗреннӗ ачасем урӑх пӗлӳ ҫурчӗсене ҫӳреҫҫӗ. Ҫакӑн пек вӗреннӗ вӑхӑт ҫӑмӑлах мар. Ашшӗ-амӑшӗсем тата учительсем пурте кӗтетпӗр ачасем ҫак ӗҫсем вӗҫленессе шкулта илемлӗ, хитре шкула килме. Пӗрремӗшпе тӑваттӑмӗш классем тӑххӑрмӗш вӑтам шкулта тата дворец творчествӑра вӗренеҫҫӗ. Пиллӗкмӗшпе вунпӗрмӗш класс таран ачасем килте дистанци енӗпе вӗренсе пыраҫҫӗ. Юсав ӗҫӗсем вӗҫленсе те пыраҫҫӗ темелле. Кабинетсенче стенасене илемлӗ сӑрланӑ, урайӗнче линолеум, ҫӗнӗ чӳречесем лартнӑ. Ҫапах та туса пӗтермелли ӗҫсем пур-ха. Юсав ӗҫ йӗркипе килӗшӳллӗн пырать. Шкулӑн сӑн-сӑпатне улӑштарма пурӗ 30 миллион тенкӗ яхӑн пӑхса хӑварнӑ. Подряд организацийӗ палӑртнӑ ӗҫсене юпа уйӑхӗнче вӗҫлеме шантарать. Паллах, ачасемпе ашшӗ-амӑшне урӑх шкула ҫӳреме меллех мар, анчах та кӑшт чӑтмалла. Кӗҫех вӗсем юсаса ҫӗнетнӗ таса та хитре пӗлӳ ҫуртне таврӑнӗҫ. Унта пӗлӳ илме те, тӗрлӗ енӗпе аталанма та майсем малтанхинчен ытларах пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Екатерина Никитко, Сергей Емельянов. Нумаях пулмасть эпир сире Ҫӗмӗрле районӗнчи Касаткинсен ҫемйипе паллаштарнӑччӗ. Аса илтеретпӗр, ҫак ҫемье ултӑ ҫул кӑвак ҫулӑм ҫитессе кӗтнӗ. Чылай ҫӗре пулӑшу ыйтса ҫырнӑ, анчах та кӑлӑхах. Социаллӑ тетелте Мопр урамӗнче пурӑнакансен видеоҫырӑвне курсан пирӗн ӗҫтешсем тӳрех вырӑна тухса ыйтӑва тишкерчӗҫ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ тӳрӗ лини вӑхӑтӗнче те наци телекуравӗ хатӗрленӗ материалпа Тимлӗх уйӑрса ҫак ыйтӑва татса пама шантарнӑччӗ. Ҫак кунсенче Касаткинсен ҫуртӗнче кӑвак ҫулӑм ялкӑшса кайрӗ. Мопр урамӗнче пурӑнакансен паян чӑн-чӑн уяв тесен те йӑнӑш пулмасть. Кашни килех кӑвак ҫулӑм ҫитес шанӑҫ ҫывӑхланнӑ вӗсен. Касаткинсен ҫемйи патне Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та ҫак савӑнӑҫлӑ самантра ҫитрӗ. Вӗсен кил-ҫурчӗ патне газ пӑрӑхӗсене илсе пынӑ ӗнтӗ. Малашне вут-шанкӑ хутса нушаланмалла пулмӗ. Разрешаем? Запускаем. Газ пущен. Спасибо. Супер. Пойдем зажигать? Да. Кил хуҫи савӑнӑҫа пытармасть. Ҫак саманта вӗсем чылай ҫул кӗтнӗ. Шартлама сивӗре ҫурта ӑшӑтма вутӑ чылай кирлӗ-ҫке. Халӗ перекетленӗ укҫа-тенкӗне ачасене аталантарма яма пултарӗҫ. Кӑмӑл-туйӑм тулли. Савӑнатпӑр. Пирӗн чӑрмавлӑ ыйтӑва тимлӗх уйӑрнӑшӑн, татса пама май тупнӑшӑн. Паянхи кун кил-ҫурта газпа ӑшӑтатпӑр. Эпир кӑмӑллӑ, эпир савӑнатпӑр. Кӑвак ҫулӑм ялкӑшса кайрӗ. Кил хуҫи Елена тӳрех чей вӗретсе сумлӑ хӑнасене сӑйлама васкарӗ. Газпа тивӗҫтерес ыйтупа вара республикӑра малалла тимлӗҫ. Пӑрӑхсене кил-ҫуртран тӳлевсӗр илсе ҫитерес программӑпа килӗшӳллӗн 3720 ҫурта кӑвак ҫулӑмпа тивӗҫтерес тӗллевлӗ. Паянхи кун пӗтӗмӗшле пин заявка тӑратнӑ. Ҫӗмӗрле хулинчен республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Юрий Марков. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе Ҫӗмӗрле хулинче пулнӑ май ҫавӑн пекех Хӑтлӑ хула таврашӗ программӑпа хута кайнӑ объектсене пахаларӗ. Ҫитес вӑхӑтра хулари тӗп парка грант укҫипе хӑтлӑх кӗртмелли проекта тишкерчӗ. Тата Ҫӗмӗрле хулинче пурӑнакансене хулан 105-мӗш ҫуралнӑ кунӗпе саламларӗ. Кун пирки малалла тӗплӗнрех. Ҫӗмӗрле хулинчи Камчатка микрорайонта пурӑнакансем малашне хӑтлӑ та илемлӗ паркра уҫӑлма, спортпа туслашма пултарӗҫ. Пӗчӗккисем валли вара кунта ача-пӑча лапамӗ те вырнаҫтарнӑ. Паркра халӗ ларса канма меллӗ саксем лартнӑ. Ҫуран ҫӳремелли ҫулсем те такӑр та яка. Пӗтӗмӗшле ӗҫсене пурнӑҫлама тӗрлӗ хыснаран 9 миллиона яхӑн укҫа-тенкӗ тӑкакланӑ. Ҫӗмӗрле хули ҫулсерен аталанни кунта пурӑнакансен пурнӑҫ шайне те лайӑхлатма пулӑшать, палӑртрӗ республика ертӳлӗхӗ. Илемленнӗ тепӗр вырӑн Александр Речнов ячӗллӗ лапам. Я провожала и обещала синий платочек речь. Кунта халӗ уҫӑлма, вӑхӑта кӑмӑллӑ ирттерме май пулӗ. Вылямалли, канмалли вырӑнсем, фонтан таврашӗ кашнинех илӗртӗ. Кунти ӗҫсене те Хӑтлӑ хула таврашӗ проектпа пурнӑҫланӑ. Ӗҫсен тӑкакӗ 17 миллион тенкӗ ытла. Ҫӗмӗрлери паркра та халӑх уҫӑлма кӑмӑллать. Кунта вара ҫитес вӑхӑтрах хӑтлӑх кӗртӗҫ. Ҫӗмӗрлесем 70 миллион тенкӗ грант ҫӗнсе илнӗ. Унпа килӗшӳллӗн ҫулсем такӑрланӗҫ, вылямалли, канмалли вырӑнсем пулӗҫ. Паркра вырнаҫнӑ кӳлӗ те тасалса килен-каяна тыткӑнлӗ. Лебедей пообещали черных жителям Шумеры. Там один родился как раз в парке Николаева в Чебоксарах. Вот сюда. Не верят, с меня лебеди. Ҫӗмӗрлесем парк илемленессе кӗтеҫҫӗ. Хальлӗхе вара тулли кӑмӑлпа юратнӑ хулан 105-мӗш ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Республика ертӳлӗхӗ ҫак уявпа ӑшшӑн саламларӗ, малалла аталанма сунчӗ. Ҫӗмӗрле хулинчен республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Юрий Марков. Авӑн уйӑхӗн 17-19-мӗшӗсенче пур суйлав участокӗ те халӑха йышӑнма пуҫлать. Бюллетеньсене пичетлесе пӗтернӗ, территорири суйлав комиссийӗсене ҫитернӗ. Кашни бюллетеньте икӗ вырӑнта алӑ пусни пичет пулмалла. Ҫапла пулсан ҫеҫ чӑнни шутланать. Халӑх сасӑламалли вырӑнсенчен 99 проценчӗ хатӗррине палӑртнӑ. Авӑн уйӑхӗн вунулттӑмӗшӗнчен кӑнтӑрла хыҫҫӑн пур суйлав участокӗнче те йӗрке хуралҫисем ӗҫлеме пуҫлаҫҫӗ. Вӗсем сасӑлав вырӑнӗсене суйлав вӗҫленичченех талӑкӗ-талӑкӗпех сыхлӗҫ. Участокри суйлав комиссийӗсен сасӑлав пӗтӗмлетӗвӗсен протоколӗсем электронлӑ пулаҫҫӗ. Суйлав патшалӑхӑн автоматика тытӑмне хӑвӑртрах кӗртес тесе вӗсем пурин те QR-код пулать. Авӑн уйӑхӗн 20-мӗшӗнче ирхине ултӑ сехет тӗлне сасӑлавӑн малтанхи пӗтӗмлетӗвне тума та май пуррине палӑртрӗҫ ларура. Кӑҫал интерактивлӑ ӗҫ блокночӗпе усӑ курма пуҫлаҫҫӗ. Кунта 700 ытла тӗслӗх документ кӗртнӗ. Тытӑмӗпе вӑл вулавӑша аса илтерет. Авӑнӑн 17, 18, 19-мӗшӗсенче ҫак проект пӗрлехи портал евӗрлӗ ӗҫлеме пуҫлать. Мӗншӗн тесен вӑл суйлав патшалӑхӑн автоматика тытӑмне кӗрет. Ҫавӑн пекех суйлав комиссийӗн пайташӗсем ятарлӑ мобильлӗ хушӑмпа усӑ курӗҫ. Сӑмах май, ҫак мелпе пӗлтӗрхи суйлавра та ӗҫленӗ. Вӑл мӗн чухлӗ ҫын сасӑлама килнине хӑвӑрт пухма май парать. Суйлав бюллетенӗсене хӑй тӗллӗн тишкерекен хатӗрпе Чӑваш Енре 2018-мӗш ҫултах усӑ курма пуҫланӑ. Авӑн уйӑхӗнче иртекен суйлавра та вӗсемпе туллин усӑ курма палӑртать республикӑн тӗп суйлав комиссийӗ. Паян кун тӗлне КӑИПсен шучӗ 132. Паллах, кӑшӑллӑ вирус алхаснипе ку суйлав тапхӑрӗнче те сыхлӑх ыйтӑвне мала кӑларӗҫ. Закуплены. Кӑшӑллӑ вирусран сыхланмалли хатӗрсене веҫех туяннӑ: антисептик, ручка, перчетке, маска, пӗр хут тӑхӑнмалли халат тата ытти те. Ҫаксене вырӑна ҫитернӗ. Республикӑри 1108 суйлав участокне кашни кунах вирусран тасатса тӑрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Шоклев. Раҫҫей Патшалӑх Думин тата Чӑваш Ен Патшалӑх Канашӗн депутачӗсене суйличчен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Суйлав ирттерме республикӑра 2200 ытла общество сӑнавҫине хатӗрленӗ. Вӗсем саккуна пӑснӑ тӗслӗхсене тупса палӑртӗҫ. Ҫакӑ тата ытти ыйтӑва Чӑваш Республикин Общество палатин ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Авӑн уйӑхӗн 17-мӗш, 18-мӗш тата 19-мӗшӗсенче иртекен сасӑлава Раҫҫейре пурӑнакансенчен 71 проценчӗ хутшӑнма палӑртать. Ҫакна юлашки социологи ыйтӑмӗ ҫирӗплетет. Суйлава саккунпа килӗшӳллӗн ирттерме Чӑваш Республикин Общество палати чылай ӗҫ тӑвать. Кашни районта штабсем пур. Суйлава законпа килӗшӳллӗн ирттӗр тесе пӑхса ларакансем, эп шутлап, пирӗн кашни обществӑллӑ палатӑн ӗҫченӗ ҫав ӗҫе кашни районта хутшӑнать тесе шансах тӑрап, суйлав законпа килӗшӳллӗн иртессе. Сӑнавҫӑсен тӗп тӗллевӗ – суйлав участокӗсенче саккуна пӑхӑннине тимлесси. Енчен те тавлашу сиксе тухсан йӗркене пӑснӑ тӗслӗхе ҫирӗплетмелле, ун пирки общество сӑнавӗн территори штабне пӗлтермелле. Обществӑллӑ сӑнавсене панӑ инструктаж пур, памятка пек пур. Пур телефонсем, хӑйсен пур тата штабри телефонсем. Апла пулсан вырӑнти ялсенчи участоксем параҫ районти районта общественный палатӑн яваплисене, сӑмахран, пире эпир ҫыхӑнатпӑр штабпа. Питӗ оперативлӑ пулать. Сӑнавҫӑсене пулӑшма республикӑри кашни территори штабӗнче ятарлӑ мобильлӗ ушкӑн пулӗ. Унта общество палатин пайташӗ, район е хула общество канашӗн элчи, массӑллӑ информаци хатӗрӗсен ӗҫченӗ тата юрист кӗрӗ. Вӗсем суйлав участокӗсенче сиксе тухма пултаракан ыйтусене татса парӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Павел Ракитин. Тӗп хуламӑрта спорт площадкисене хута яни ҫамрӑксене сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыма явӑҫтарать. Ача-пӑча спортне аталантарас тӗллевпе правительство ҫуртӗнче ятарлӑ килӗшӳ алӑ пусрӗҫ. Промсвязьбанк пӗрлешӗвӗн председателӗ Петр Фратков тата республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев малашне пӗрле тухӑҫлӑ ӗҫлес ҫул-йӗре сӳтсе яврӗҫ. Ҫавӑн пекех пурнӑҫланӑ калӑпӑшлӑ ӗҫсене пӗтӗмлетрӗҫ. Малашне тӗп хуламӑрта уҫӑлнӑ баскетбол лапамӗ ҫак вӑййа юратакансемшӗн илӗртӳллӗ вырӑн пулса тӑнине палӑртрӗҫ тӗл пулура. Ҫӗнӗ спорт лапамӗсем уҫни малашне ача-пӑча сывлӑхне ҫирӗплетме, сывӑ ӑру ӳстерме май парать. Паянхи кун Промсвязьбанк дзюдо кӗрешӳ енӗпе шкул ачисем хушшинче иртекен турнир проектне пурнӑҫлама пулӑшать тата Раҫҫейри «Забег пӑнчӑ РФ» чупу марафонне ирттерессине тимлет. Патшалӑхӑн тӗрлӗ енлӗ ҫӑмӑллӑхӗсемпе тивӗҫтерекен центрсем республикӑра 11 ҫул каялла уҫӑлма пуҫланӑ. Хальхи вӑхӑтра вӗсен шучӗ 31. Вӗсем ик ҫӗре яхӑн тӗрлӗ пулӑшу пама пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа ҫак центрсен ӗҫӗ-хӗлӗ питӗ пӗлтерӗшлӗ, усӑллӑ. Ӳт тӗслӗ тумтир тӑхӑннӑ, хитре йӑл-кулӑпа кӗтсе илекен ӗҫченсем никама та пулӑшусӑр кӑларса ямаҫҫӗ. Вӗсем аслӑ ӑрурисен кӑмӑлне тупма та, ҫамрӑк ҫемьесене тӗрлӗ ҫӑмӑллӑхпа усӑ курма та, вӑтам ҫултисене тӗрлӗ документ пухма пулӑшма май тупаҫҫӗ. Ҫак тытӑмра паянхи кун тӗлне 483 ҫын тӑрӑшать. Выше, наш рейтинг на фоне страны. Мы видим клиента и слышим, и мы ему очень нужны. Елчӗк районӗнче тӑрӑшакан Ольга Черновӑшӑн ӗҫ нумай пулни пӗрре те хӑратмасть. Кунсерен 20 ҫынран кая мар йышӑнма тивет. Ҫынсене юратни мана килӗшет, хам суйласа илнӗ ӗҫре, тет ҫамрӑк хӗрарӑм. Ӑсталӑхне туптаса тӗрлӗ шайри конкурссене хутшӑнать вӑл. Ахальтен вӗсен патшалӑхӑн тӗрлӗ енлӗ ҫӑмӑллӑхӗсемпе тивӗҫтерекен центрне Раҫҫейре чи лайӑххисен шутне кӗртнӗ. Эпӗ МФЦра 2013 ҫултан ӗҫлетӗп. Пирӗн 200 ытла услуга. Ҫӗнӗ техникӑпа тивӗҫтерес, ҫынсене тӗрлӗ енлӗ пулӑшу паракан центрсен уйрӑмӗсене юсас тата ытти ыйтӑва сӳтсе яврӗҫ уяв каҫӗнче. Ҫитес вӑхӑтра Йӑлӑмри Сосновка салинче пурӑнакансемпе Ҫӗнӗ хула микрорайонта тӗпленнисем патшалӑх тата муниципалитет пулӑшӑвӗсене вырӑнтах илме пултарӗҫ. Чылай ыйтӑва пӗр вырӑнта татса пама май паракан вырӑнсене вара тата та аталантарма тӗллев лартнӑ. Ҫулталӑк вӗҫне патшалӑхӑн тӗрлӗ енлӗ ҫӑмӑллӑхӗсемпе тивӗҫтерекен центр ӗҫӗ-хӗлӗпе усӑ курса икҫӗре яхӑн пулӑшуран ҫӗрӗшне куҫӑмсӑр илме май пулӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Анна Цинтовская, Николай Скворцов. Абрикос, черешня, алыча, пурҫӑн йывӑҫҫисем вӑй илеҫҫӗ. Арбуз, дыня, киви, виноград ҫурт сиктерсе тенӗ пекех ӳстереҫҫӗ. Чӑваш Енри хушма хуҫалӑхсенче темӗн те ҫитӗнет. Ҫаксене ҫурла уйӑхӗнче иртнӗ ял хуҫалӑх ҫыравӗнче шута илнӗ. Паян кӑтартусене тишкереҫҫӗ. Кайран вара микроҫыравӑн республикӑри пӗтӗмлетӗвне Раҫҫей статистикине тӑратаҫҫӗ. Ялтан яла, ҫуртран ҫурта. Пурӗ республикӑра 490 ҫыравҫӑ ӗҫленӗ. Раҫҫейре ял хуҫалӑх микроҫыравӗ саккунпа килӗшӳллӗн 5 ҫулта пӗрре иртет. Ҫырав ирттерекенсем Чӑваш Енри 234 пин ытла килти хушма хуҫалӑха ҫитсе ҫӗнӗ кӑтартусем илнӗ. Шел пулин те, ҫырава хутшӑнас теменнисем те пулнӑ. 5 ҫул каялла унашкаллисене 91 шута илнӗ пулсан, кӑҫал ик хут ытларах. Шупашкар, Ҫӗмӗрле районӗсенче ҫыравҫӑсене йышӑнманнисем нумайрах иккен. Ҫав вӑхӑтрах Патӑрьел тата Елчӗк районӗсенче пурӑнакансем хапӑлласах хуҫалӑхсенче мӗн ҫитӗнтернине, мӗнле тата мӗн чухлӗ выльӑх-чӗрлӗх тытнине каласа панӑ. Икӗ ҫырав 2006 тата 2016 ҫулсенче иртнӗ. Вӗсем кулленхи улшӑнусене вӑхӑтра тата туллин ҫутатса параймаҫҫӗ, ҫавӑнпа та ҫак микроҫырав хальхи лару-тӑрӑва хаклама кирлӗ. Кӑҫалхи микроҫыравӑн тӗп уйрӑмлӑхӗ ӑна пӗрремӗш хут цифра технологийӗсемпе ирттерни, планшетсемпе усӑ курни. Микроҫыравӑн тепӗр ҫӗнӗлӗхӗ – ял хуҫалӑх организацийӗсемпе фермерсем кирлӗ цифрӑсене хӑйсем тӗллӗнех электронлӑ майпа пама пултарни. Хальхинче 353 ял хуҫалӑх пӗрлешӗвӗ тата 1400 яхӑн фермер хӑйсен кӑтартӑвне пӗлтернӗ. Хальлӗхе ку Раҫҫей микроҫыравӗн малтанхи пӗтӗмлетӗвӗ ҫеҫ. Ҫитес ҫул вара ӑҫта мӗн ҫитӗнтернине, миҫе выльӑх-чӗрлӗх тытнине тата ыттине те туллин пӗлӗпӗр. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Наталья Мальчикова, Павел Лисицын. Мускаври чи лайӑх тухтӑрсем патне Шупашкартах. Ҫак кунсенче тӗп хулари юхан шыв портне хӑнасем килсе ҫитрӗҫ. Ҫурҫӗр юмахӗ теплоход икҫӗре яхӑн пациента йышӑнчӗ. Акцие хутшӑнас текен нумай. Карап ҫинчи тухтӑрсем 200 пациента йышӑнма хатӗр. Мускаври тӗрлӗ медицина центрӗнче вӑй хуракан вунӑ енлӗ чылай специалист ӗҫлет кунта. Теплоход ҫинче вунӑ кабинет. Кирлӗ специалиста тупмашкӑн талон сӗтелӗ патне пымалла. Ырӑ кун пултӑр, мана кардиолог кирлӗ. Тавтапуҫ. Кабинетсене каютӑсенче вырнаҫтарнӑ. Теплоходри иккӗмӗш тата виҫҫӗмӗш хучӗсенче вӗсем. Кардиолог иккӗмӗшӗнче. Пӗчӗк Эвелина амӑшӗпе килнӗ. Вырӑнти тухтӑр ӑна кунта килме тӗллесе янӑ. Ҫуралсанах чӗре чирӗ канӑҫсӑрлантарнӑ хӗрачана. Мускаври ӑстасемпе канашлани ачашӑн лӑпкӑрах пулма парать, тет Наталья. Нонна Зимина кардиолог ҫак акцие 2006 ҫултанпах хутшӑнать. Сывлӑх хавшакраххисене май килнӗ таран пулӑшма тӑрӑшать. Проект пуҫланса кайсанах кунта кардиологсем кӑна пулнӑ иккен. Наша задача Пирӗн тӗллев – консультаци парасси. Вырӑнти тухтӑрсем хӑйсен списокӗпе килни ӗҫе самай ҫӑмӑллатать. Ыйтӑвӗсене тӳрех ҫырса килсен пушшех те лайӑх. Ачана пӑхса тухса малалла мӗнле сыватмаллине калатпӑр. Кӑҫал акцие хутшӑнакан теплоход пӗтӗмӗшле тӑхӑр хулара пулнӑ: Хусан, Елабуга, Сарапул, Пермь, Чайковский, Чистополь, Чӗмпӗр, Шупашкарпа Чулхулана ҫитсе килнӗ. Сывлӑх хумӗ проекта хутшӑнса пӑрахут ҫине лекнӗ пациентсем малалла федераци центрӗсене кайса тӳлевсӗрех сывалма пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Георгий Кривошеин. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ художникӗ Валерий Иванов ҫурҫӗр халӑхӗсен пурнӑҫӗпе йӑли-йӗркине, тавралӑхне чунтан кӑмӑллать. Ҫавӑнпа та унӑн хушма ячӗ те «Северянин». Хӑйӗн ӗҫӗсене те вӑл Уралта, Таймыр, Байкал тӑрӑхӗсенче, Камчаткӑра, Кавказра иртнӗ пултарулӑх командировкисенче пурнӑҫланӑ. Шупашкарти Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ Раҫҫей тӑрӑх курав юратнӑ тӑван ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗпе паллаштарать. Валерий Иванов тӗнче хӗрринчи ҫӗрсен никама тӗкӗнмен илемне, ҫын ҫав хутлӑха хӑйӗн ырӑ та киревсӗр ӗҫӗпе мӗнле йӗр хӑварнине уҫса панӑ. Таса, ҫутӑ, ҫавӑн пекех чун-чӗре ыратӑвӗпе тулнӑ картинӑсем пуласлӑхшӑн, паян пурӑнакансен йӑнӑшӗсемшӗн пӑшӑрханма, шухӑшлаттарма чӗнеҫҫӗ. Ҫак ӳкер картинӑсем хушшинче пӑхсан калама пултаратпӑр. Пур картини те Валерий Качин ӑш туйӑмӗ витӗр тухнӑ. Вӑл тӗнчене ӑнланнине куратпӑр. Ҫавӑнпа та ҫак картинӑсене Валерий Кач питӗ юратса, питӗ илемлӗ, хитре пирӗн ҫынсене курма сӗнет. Валерий Северянинӑн пултарулӑхӗ пирӗн сумлӑ ентеше Никита Бичурин синолога сӑнлассипе те ҫыхӑннӑ. Раҫҫейӗн хӗвелтухӑҫ чиккинчи сӑрт-туллӑ вырӑнта ун ячӗпе те картинӑсем ҫуралнӑ. Сӑрӑ ӑсти куравне культура анинче вӑй хуракансем, кадет шкулӗнче вӗренекенсемпе студентсем, ахаль ҫынсем те килнӗ. Ӳнерҫӗ пухӑннисене картинӑсен шӑпипе паллаштарчӗ, вӗсем мӗнле пир ҫине куҫнине каласа кӑтартрӗ. Курав юпа уйӑхӗн вуннӑмӗшӗччен ӗҫлет. Ӑна Пушкин карттипе те курма май пур. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Павел Лисицын. Урамри баскетбол центрӗ халь Шупашкарта та пур. Вӑл ҫак кунсенче кӳлемӗшре ӗҫлеме пуҫларӗ. Тӗнче шайӗнчи спорт лапамне уҫнӑ ҫӗре Раҫҫейри баскетбол ҫӑлтӑрӗсемпе ӑна лартма пулӑшнӑ Промсвязьбанк ертӳлӗхӗ те хутшӑнчӗ. Ҫак хыпарпа кӑларма вӗҫлетпӗр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Кунта халь тӗнче шайӗнчи ӑмӑртусене ирттерме пулать. Ӑна тунӑ чухне 11 технологи сийӗпе ӑсталанӑ. Ҫумӑрлӑ кун та, сивӗ ҫанталӑкра та выляма пулать кунта. Халӗ Раҫҫейре Промсвязьбанк ачасене проект ӗҫлет. Ку баскетбол центрне Шупашкарта шӑпах унпа килӗшӳллӗн уҫнӑ. Вӑл Раҫҫейӗпе тӑваттӑмӗш. Шупашкарсӑр пуҫне маларах Тула, Новомосковск тата Калининград хулисенче спорт лапамӗсем ачасене йышӑнма пуҫланӑ. Инфраструктура аталанса пырсассӑн, паллах, эпир ӗнтӗ курӑпӑр ҫитес вӑхӑтра пирӗн халӑх та самаях спортпа туслӑ пулӗ. Унсӑр пуҫне ҫавӑн пек халӑх нумай спортпа заниматься тусассӑн, паллах, пирӗн ҫӗнӗ чемпионсем те пулӗҫ. Промсвязьбанк республикӑпа тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Промышленноҫра кӑна мар, социаллӑ проектсене те пурнӑҫа кӗртме палӑртнӑ банк. Раҫҫейри баскетбол федерацийӗпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлени ҫак центрсене уҫма май парать. Это площадка, которая с одной Ку лапам тӗнче шайӗнчи ӑмӑртусене йышӑнма пултарать. Раҫҫейри баскетбол федерацийӗн президенчӗ Андрей Кириленко пулӑшӑвӗпе кунта тӗрлӗ турнир ирттерӗпӗр. Кунтах Европа тата тӗнче чемпионачӗсем кӗреҫҫӗ. Раҫҫей шайӗнчисем те паллах. Ку лапамра пуриншӗн те алӑк уҫӑ. Яш-кӗрӗм, кӑмӑл тӑвакансем кунта талӑкӗпех баскетболла выляма, вӑхӑт ирттерме пултараҫҫӗ. Лапама Олимп чемпионӗсем мечӗк сиктерсех пахаларӗҫ. Токиора иртнӗ Олимп вӑййисен кӗмӗл призерӗ Илья Карпенков нумай турнира хутшӑнса тӗрлӗ лапам курнӑ. Тут э, такую огромную работу проделали. Кунта питӗ пысӑк ӗҫ туса ирттернӗ. Сийӗ питӗ паха. Кунта, паллах, лайӑхрах. Кунта пулма питӗ хавас. Кун пек паха ӗҫе курнишӗн питӗ кӑмӑллӑ эпӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Георгий Кривошеин.